Galate a lian 4 a neu 17na paito ding hi hang ei. In Pasian gam hong nai ta hi ci-in ah kikona. Hih Mate a lian 4 a neu 17na pen Topa Jesu kammal ahi. Topa Jesu i sepna a masa penpen a a sep a bawlna hi-in ah, tua ahih manin ah Jesu thuhilh kipatna ci-in ah thulu ka guan a, Topa Jesu in bang gen masa hiam cih en ding hi hang. Mate a lian 4 a neu 17na. Tua hun a kipanin Jesu in thuhilh ding kipan a, Jesu thugen kipatna hi pah lel a, bang gen hiam cih leh, vantung ki-ukna hong nai ta ahih manin kisikin na omzia uh khel un, ci-in thu a hilh hi. Tua manin ah Topa Jesu nungzui dinga a kipan ei, tapidaw i cih, Khristian i cih pen Khazih nungzui cihna hi mawk ai ve. Khristian i cih pen maw, Christ pana hong pai ai ve. Tapidaw a cih pen tabedaw pana pai ai ve. Ei a pen maw, Kawlte a pana a kila ai ve. Tabedaw, en tapidaw ci-a i lak pen maw, Kawlte in ah tabedaw ci-in ah nungzui, ahih kei leh tabe pen bang hi mawk hia i pau a. Sawltak taktak zong hi lo-in ah, sang naupang dan e. Manglai a bel pupil dan suak ve maw. En, sang naupang cih ding dan ai ve, tabedaw a cih, tabe a cih ciang a maw. Sia le tabe cih, amau relationship tua dan a a kinei ciang a, tabedaw pen tua pana hong pai. Tua manin ah, hih Kawlgam a thu um masate in ah bang hangin ah tabedaw ci a hi a leh, a siapa uh pen Jesu na hi zaw ai ve taktak hi. Tua hi ciang a, tua i na khatte khempeuh pen tabedaw. In ah, Lai Siangtho sungah en le hang, a nungzuite pen amah sawltak, ei en bel sawltak ci a uh hi in ah. In ah, disciple maw, a Manglai a pen disciple ci-in ah, amah i nungzui hi in ah, tua bel bangmah tawh a kiteh thei lo hi in ah, a nai penpen ding a tua vocabulary a kivawh hi mai ci-in ah. In ah thu ah Jesu a um a a zui i cih ding bek hi ta ai ve. Tua manin ah Jesu a um a zuite zuih theih nadingin ah Topa in ah a gen kammal masa penpen, 2021, ei ZACC pawlpi in ah kum 10 i kalsuan masak dingah Topa Jesu kammal tuni-in ah a bulphuh a gen hi hang ei. A panpan aw e sia aw bang, en le hang, hih thu hong patna lian en le hang. Vantung gam nai ta hi, kisik un, ci mawk ai ciang a. Topa bang hi sia. Siapa, ko kisik khin lua kisa, tui zong kiphum khin ung. Tua na gen ding pen tui kiphum nai lote, kisik nai lote, pawlkhat ci kha ding hi. Hi lo hi. Mihing khempeuh nisimin kisik a kul ahi. Zanin zong khangno hunah pawlkhat gen khin a, nupite thungetna zong gen khin a. Kisik cih pen tapidawte in tapidaw i hih theih nadinga kal masa pen ahi. Kisikna om lo a kal i suan leh cikmah hun in ah kilemna om ngei lo ding. Kilemna cih ciangin ah kumpi gam, vantung gam, Pasian gam hong tung ngei lo ding cih hi. Gam hong piang ta hen ci ven maw. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen i cih pen tua Topa Jesu gen gam hi pah a, vantung gam, ahih kei leh Pasian ukna gam a na cihna hi zen a. Tua pen koi ah pian kul hiam cih leh nang tungah, kei tungah, ahih kei leh nang sungah, kei sungah pian loin, om loin, pawlpi sungah om ngei lo ding, innkuan sungah om thei lo ding, unau sanggam sungah om thei lo ding, minam sungah om thei lo ding thu ahi hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian gam pian theih nading pen a masa penpen a kisam pen kei ka hi cih pen i phawk ding. Tua Pasian gam a tun theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh kisik un hi zen ahi ve. Topa Jesu mai-ah a pai pen kua hi ta? Topa Jesu pai nading lampi a sial cih pen Tuiphumpa Johan maw, Johan nih om in ah, Tuiphumpa Johan kum bangzah uzaw hiam cih leh kum lang uzaw, Topa Jesu sang kha 6 uzaw bek ahi ve, Jesu pen maw. A neu lai bel uzaw le kithei pian in ah, a yang golkhet ciang bel uzawte kithei khol lo. Tulai bang a nau zawte bang lian thei zaw mate, lia lian. Lia lian. Le siampi kian leng a naute khong golpipi khoi pha thei. Kei ko zong tua dan. Kai ka naute bang kei sang a sang zaw vive hi in ah. Nong neu mu khak le ka sanggamte muang ka hi ci dan a. Tua hang a Topa Jesu in ah Johan in ah a gen, ka nungah pa kei sang lian zaw hi a cih pen amah sang a nau zaw veve in a yang a, a cih tua dan hi lo ahi aw. Tua dan na ngaihsut khak uh leh. A yang in ah Jesu mai-ah a genkholpa Tuiphumpa Johan in bang na gen hiam cih leh, tua thu mah hi ve a gen pen. Mate lian 3 a neu 2-na ah na en leu cin, vantung ki-ukna hun hong nai ta ahih manin na mawhnate uh kisik un a ci hi, ci zen ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu in ahi zongin, Tuiphumpa Johan in ahi zongin, amau Pasian nasem ahi ve. Pasian nasem, tuni in ah i phawksak ding in ah, Pasian na i sep tak ciangin ei ut thu mawk gengen cih bang om thei lo. Pasian in bang sawl hiam cih tawh a kigen kul hi a. Tua manin ah Tuiphumpa Johan in ah na mawhna uh kisik un. Bang hang, vantung gam nai mahmah ta hi. Pasian ukna gam hong nai mahmah ta hi. Tua mah amah sang a kha 6 a nau zaw deuh Jesu in, i Topa in ah na a sep a kipat ciang no, vantung gam hong tung ni ta hi. Na mawhnate uh kisik un. Dena, lia lian in zong a la tawh, kikhel un. Vantung gam hong nai ta hi. Den mahmah in ah hong kiko khin maw, Tuiphumpa Johan dan a. Nasia tak a hong ki awng beba mah tawh. Hong awng, i tel mahmah ding in ah. Tua hi leh tuate koi teng pan hong pai. Tuiphumpa Johan a genna hih Mate lian 3 a neu 2-na, lungdamna, Marku sungah zong om, Luka sungah zong om hih na khat thute maw. In tua sungah Topa Jesu hong pai khit a a gente tua hi in ah, tua mah a kamsang Isaiah in ah, Isaiah 40-na a neu 3-na a na genkholh. Kum thak lai-a i sim khat hi ngelngel ven maw, i phawk lai hiam thei keng in ah. Isaiah in ah a gen bangin gam sungah a awngpa ci-a kigen ahi na. Bang gen ahi a man? Topa hong pai ding hi ta hi. Tua ahih manin ah mual liante, mual neute bang ci ding? To tam ding ci zen ahi ve. Tua ciangin ah guam thukte, guam neute vuk tam ding. Suanghumte, leihumte khempeuh nelsak ding. Lamkawite, lai, lamkawite tangsak un ci-in ah Tuiphumpa Johan a awtna pen Isaiah kamsangpa i genkholh thu a na tangtunna hi zen ahi ve. Tuiphumpa Johan a gen tawh cing lo ahih manin Topa Jesu in ah hong gen beh lai a, tuni in ah tua Jesu hong gen, Jesu in nuntakna tawh hong lakna tuni in ah eite in ah a mu a sang i hi a, tua kisikna lim tungtawn panin ah Jesu a kisang thei hi cih pen tuni a i gen nop kammal ahi. Tua bangin ah Tuiphumpa Johan in ah thu a gen tak ciangin, kisik un a cih tak ciangin ah Pharisee-te, Lai Siangtho hilhte in zong a zak uh ciangin ah ka laisai ci-in ah amau zong phawk sansan in ah, ai ve leh ci-in ah Tuiphumpa Johan kiangah pai in ah, ka mawhna uh kisik mah ung ei ci-in ah hong pai tak ciangin, Tuiphumpa Johan in na tel lua mahmah ahih ciangin ah bang ci-in a gen hiam cih leh, gul banga nian a zang note aw, hi zen ahi ve. Lungdam ding malak tak sang a maw taw. Pharisee-te hong pai tak ciangin ah, theih lian ahih ciangin ah, gul banga nian a zang note aw, a hong tung ding Pasian hehna panin na suahtak theih nadingun kua in hong hilhkhawl ahi hiam ci zen ahi ve. Bang hangah hi ci ei a? Um lo ahi ve mau. Tui phum pa zong hang inah um lo. Amau ko kisik ung ei, tui hong phum nung ei a cih tak ciangin ah, no um kei, buang sam ing ei. No gul banga nian a zangte ci lian. Tua manin ah Topa Jesu hun lai nangawn ah zong, hih pen tuiphumpa Johan gen maw. Ahi in ah Topa Jesu khit ciang zong nen lecin Pharisee-te, laihilhte, laisiamte in ah Topa Jesu nung mah zui ahi ve. Ahi hang banga zui amau? Topa Jesu bangci leng mawhmatsak ding, bang point out ding cih tua ngimna tawh a zui ahi ve. Tua manin ah gul banga ci-in ah tuiphumpa Johan in a na ci-ekna pen, hih gul pen Adam le Eva a khem pen a na kawk na hi gige ve. Amau dawimangpa dan a kineih in ah hong pai. Tui bel kiphum mah uh hi ve. Ahi hang a lungsim uh kikhel lo. Khat lam panin a gen ni ci leng, kisikna man tawh tuiphumna nei lo, ahih kei leh kisikna man tawh Jesu kiang na pai lo ahih manin, bangzah sawmvei a tuiphum zong a kilamdang lo ding. Tua manin ah hih Topa Jesu ahi zongin, tuiphumpa Johan in ahi zongin a gen, Pasian gam nai ta hi, kisik un, na mawhnate pan un ah kisik un cihna pen kisik taktak ding a kisam ahi. Tua manin ah tuiphumpa Johan in ah Pharisee-te, laitheite kiangah bang na gen hiam cih leh, na kisik kikna uh a kilangsak dingin na gamtatna uh, na kha lo, ka sentence, ka pau dan le ka gen dan kituak kei in ah, na kisik kikna uh a kilangsak ding gamtatna gamta unla, ci-in ah pai a zawm om lai maw. Hih a gianna hi in ah, a gianna ah na kisikna uh bang tawh kimusak ding hiam cih leh, bang tawh kithei ding hiam cih leh, na gamtatna uh tawh kithei ding hi. Cih ciangin ah, hih lai-ah tuiphumpa Johan in bang na gen hiam cih leh, no kisik na cih hang na gamtatna in lak lopi ci-a a na kawk na hi ta hi ve. Tua ahih manin ah a kisik mite pen muh theih ding gamtatna, kalsuanna hong kilang lo a phamawh ngiat thu a cihna hi mawk hi. Tua manin ah hih a ban zawm ah sim leng, kuana hi a ka at hiam thei keng, at keng e. Kuana ah bang gen hiam cih leh, na sim leu cin Lai Siangtho sungah maw, note pen ci ve. Hih Pharisee-te, laitheite pen Israel minam sung pana zong Levi minam a tamzaw ahih ciangin, note pen ko Abraham suan hi ngawn ung ci-in ah, no Abraham suan na kiphatsakpih uh hi ci zen ahi ve. Abraham suanna tawh no vantung gam lut sawn uh hi uh teh. Tua hi thei lo hi. Tua manin ah hih gei-a om suangte, singte nangawn zong Abraham suan in ah ka bawl thei hi ci zen ahi ve. Tua manin ah Abraham suan tawh vantung gam lut thei lo ding cih a na genkholhna ahi a. Tua in bang hong kawk hiam cih leh, tuni in ah ZACC pawlpi sungah tapidaw nu le pa pana a suak tate, na nu na pa tapidaw hihna hangin ah no Topa Jesu na san kei uh leh, tua suanna na nu na pa tapidaw hihna hangin ah vantung gam lut theih nading lampi om lo hi. Tun pawlpite ah a tamzaw i buaipihna pen tua hi lian. Tua hi lian. Pawlpi sungah mission i sep ding kisam cih pen tua hi lian. Bang hiam cih leh, a ka nu ka pa thu um ahih ciangin amau zong suak kikhawm, a neu a kipan a kikhop pipi ahih ciangin mawhna kisik ding cih peuhmah ngaihsun lo. Ko zong a tung ding hi cih dan khat in ah om phiauphiau in. Ahi hangin kisikna man om kei a leh tung thei lo. Kisik kul, Jesu Khazih lungdamna thu i san kul. Hih lai-ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, Marku a lian 1 a neu 15na ah, dena i sim pen tawh zong kilamdang kei in ah, ahi hang a kammal zat kilamdang ahih ciangin ah kong gen in ah. Marku sungah, Marku ciaptehna sungah bangci na gen hiam cih leh, Marku a lian 1 a neu 15na ah, a hun hoih hong tung ta a, Pasian uk ding hun hong kipan ta hi ci hi ve. Hun hoih hun nuam hong musak, ci-a la sa in ah. Ei hun et pen bang hia? Ni tuni tang ei, khua pha ei, hi mawk ahi ve. Topa hun hoih cih pen tua hi lo. Pasian gam nai ta, hi zen ahi ve. Lauhuai si e. Hih tuni-a ka thugen ding ka post kawm leh, ia, lian, la ka na khat leh, pawlkhat in ah, Sia Pau in ah, ma a la fight sawm ta hi inteh, ci-a gen. Ma a la bel fight, a fight dan mah hi veve, a yang a, tua pen a ma a la hi lo zaw in ah. Pawlkhat in ah na tel uh hiam thei keng maw. In, a tua tawh a kibang mah hi veve, ci ni maw. In tua ahih manin ah, hih Pasian gam hong naih tak ciangin, thusia lasia Mate lian 25 sung na sim le uh cin, lauhuai peuhmah hi ve. Pasian gam hong nai ta cih ciangin lungdam ding, a kipat kei hang a, leitungah pen lungdam ding hun tawm mahmah hi ve. A diakdiak in ah, hun hoih i cih pen a kawkkawk a kai ve, tua ka gen nop pen. Mihingte hun hoih a cih leh Pasian hun hoih i cih pen kibang lo hi. Tua i theih ding. Tua manin ah, ei hun hoih, hun nuam i ngah pen bang hiam cih leh, nitang khua pha, a nuam mahmah dingin. Tua ciangin nek le dawn zong om zihziah ding ah, i gei ah, khua duh i ngei ciangin ah, na yau ding. Barbecue bang hi ding ah, uate, emsa om pah ding ah, duh ei cih leh, lak a nek suk pah ding. Bawngguh duh i ngei cih leh, bawngguh, a guh bel hi lo maw, bawngguh gei a bang a sate cihna maw. Tua ciangin ah voksa duh ei cih leh voksa. Ei cih, ei hun hoih i cih, hun nuam i cih pen, nek le dawn, leitung ci le sa vive tawh i gen a. Ahi zongin ah, hiah Topa Jesu i gen hun hoih i cih pen Pasian uk ding, ahih kei leh Jesu hong makaih ding hun a na ci na hi gige hi. Tua manin ah, na mawhna uh kisik unla, hih lungdamna thuthak um un, hi zen ahi ve. Marku ciaptehna pen tua kisik dingin ah bang hih ding cih pen maban a nei lo dan khat a om in ah, kisik dingin ah bang hih kul hiam cih leh, lungdamna thuthak. Lungdamna thuthak cih pen Jesu hong puak lungdamna thuthak um un ci-in ah, Marku sungah, Marku in a ciaptehna sungah na na teltakin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kisik khit tak ciangin ah bang i hih ding kisam hiam cih leh, lungdamna thuthak i san kul a, tua lungdamna thuthak san kei leh i kisikna a khiatna om lo. Kisikna thu, Topa Jesu mah a Johan in nasiatakin gen in, tua khit ciangin ah nungzuite hun, Peter-te hun in ah, Paulu-te, Paulu, hih laitak ah Paulu bel kikhel nai lo in ah, sawltak hun sungin ah zong nasiatakin ah na na kigen a. Sawltak lian 1 a neu, a lian 2 sungah i et tak ciangin ah, a lian 1 sungah Pasian in ah a kamciamsa mah bangin ah Topa Jesu sihna panin ah hong thosak in, hong thawh khit ciangin ah ni 40 sung a nungzuite tawh hun zang lai. Tua sungah amah pen kha pumpi tawh nungta ahih manin ah Pasian zia mahmah hi ta in ah, a utna in ah pai thei. A ut leh kimangsak ziau thei. Khat veivei kha pumpi nei leng ka utna ciang khat om mah ve aw ci ding. Thumang lote pawl a nung pan a bil khawng ek ding ah, kimangsak ziau lel ding ah, bang aw le ci ding ah, a bil pan a hawk ding. Ci khawng mate. Mihing, ei ngaihsutna pen a tua dan hi in ah. Ahi hang, Topa Jesu tua hun laitakin ah a nungzuite kiangah kilak en i theihsa hi ve maw? In Thomas bang um lo lua. A den na ta tengah a nungzuite, a lawmte teng om in ah, Topa om hi a cih leh, aman mu lo ahih ciangah, singlamteh tua kikhai i theih gegu. Ci in ah a nungzuite in ah, Johan-te in ah a vui a, hua tengah cih bang mahmah om thei kei. Hi zawzen ahi ve. Tua pen ei tulai khit pawl kam tawh a gen kai ve maw? Ei pau a i tel theih ding a. Ei zan mah Jesu si lua kisa a. Hi zawzen ahi ve. Singlamteh tawh kikhai lum zawzen a. A pangpi nong tei tawh kidut, kidawt. In, han ah kivui. Bang ten ei lak ah om cih mahmah zuau, pulom a cih lian le Topa Jesu kilang lian ta dih tawh kai ve. Phaksa kileh ciang, mawgaw e, ci na. Kuate ci na le, sorry peuhmah e, cih ding lo bang om lo mawk ai ve Topa kiangah. Ka lai Topa a cih leh, hong pai, hong pai, hong pai. Koi na khut hong lai hiah, hong lawng. Dena na muh nop, na theih nop pen hi lian ahi ve Topa Jesu in. Lak lian. A khut mah pawn den lak, ka lai sai. Updan bel nasia mahmah Thomas pen. Tua a gen nuam bel hi sam khang in ah maw. In, ka cih nopna, tua sawltakte hun sung in ah, tua bang in ah Pasian ompihna, kha pumpi tawh ompih in. Tua pan in ah ni 40 khit ciang in ah, amah van ah lengto in. Peter-te nungzuite kiang vaikhak in ah, vantung pan in ah Kha Siangtho hong tun mateng kuamah pai kei un ci-in ah Jerusalem ah omsak ngiat hi. Amau bel Topa Jesu mu ta ahih ciang a lawp lua ta. Lawp lua ta, ka lai sai bangmah ta leh kuan khia mahmah ning Topa Jesu a lai sai teci pang ning ci-a hi kei in ah. Topa Jesu in phalpak nai lo. Pentecost ni tak ciang in ah amau teng kikhawm in ah tua laitak in ah Kha Siangtho hong bua in. Amau khempeuh Kha Siangtho tawh kidim in ah, tua pen a gei-a a mute in ah ka lai saite pen ci-in ah zukham ankham a mu. In tua pen tuni-a i gen ding a bulpi hi lo ciang a tom in ah gen ziau leh. Tua ciang in ah Peter dingto in ah hih peuhmah lo hi, hihte pen Pasian Kha Siangtho nasepna hi ci-in ah thu hilh in a gen tak ciangin mite in tua tai-ah ka lai sai hi mawng maw ci-in ah tua takah Peter i thugen Pasian in thupha pia in vang nei in amaute in ah a up tak ciangin ah hiah Sawltak a lian 2 a neu 37na bang hiam cih leh amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a hi zen ahi ve. Tuni-a kong gen na lungsim hong sukhak kei leh bel Peter thugen tawh bel hong kilamdang kha ding ahi ve. Hiah Peter in thugen, thu lamdang zong gen hi peuhmah lo. Lai Siangtho tua i sim dan mah a, Lai Siangtho sung om teng mah gen, a diakdiak in ah Joel sungah tua amau i muhna tungtawn ah a piang thute hih bang, hih bang hi ei, Joel kamsang in ah hih bang in ah gen khol ei ci-a a pulak tak ciangin amaute Kha Siangtho in ah a kha bil uh honsak in, a muh theih nading un ah a kha mit uh honsak tak ciangin ah a lungsim uh ci ve maw, nakpi takin sukha a ci. Hih thupi mahmah hi ve. Lungsim sukha lopi-a kisikte kisikna man hi lo hi. Tua i theih ding. Na kisikna man le man lo pen na lungsim panin ah a kithei ding hi pan hi. Tua manin ah amau Peter kiangah bang gen hiam, Peter le sawltak dangte kiangah, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dong uh hi. Bangci gamtat ding ci ciangin ah, bang sem ding, bang bawl ding ka hi uh hiam, hi zen ahi ve. Na thugen uh hi sa lua ing, bang hih ding ka uh a, bang sep ding ko hong deih na uh a, ci-a amau a dong hi ta hi ve. Tua manin ah lungsim sukha, ahih kei leh lungsim kitamzan i cihcih pen tua ahi ve, a gen nopna. Tua manin ah Pasian kammal pulak tak ciangin, Peter in a pulak tak ciangin, Pasian Kha Siangtho in ompih tak ciangin, a za mite a lungsim uh sukha in, a gamtat ding uh dong ta hi ve. Bang hih ding? Peter in bang gen? A laisai tua hi leh, koi, koi, hong pai, hong pai, no. Na puan teng uh suah, na sumpuak teng uh hong pia. Na ci pah sam lo maw. In pawlkhatte na tulai cih ciang na sawt zu zen ta in a kei theih lai bang maw. In thungetsak pawlkhatte hong vak in a, a lai pai, pai thungen ding, kei bang phakan ka pai ding ciang a, a laisai nang mi hau ding pa hi bawk lo, hong pai thungetsak ning ci-in a thungetsak kei in a. Tua na khat ai ciang na, koi, koi, na lungdamna khaici hong tuh in cih khawng bang hong hih kei in. Ai la lansia a tata tawh a pai sawm in a, ka laisai hong pia nuam mai veng in, tutung bel hong pia zo nai kei in a, kong ciah ciang a Pasian in thupha hong piak a leh hong pia ning ei ci a. Tua pen Pasian nasem a man hi khin khol lo ka cih nopna, kong la kong gen nopna hi. A ci ciang tua khempeuh zong hi pah sam lo maw. In, en leucin gamtat luhekna tungtawn in a kimu thei hi. Hiah Peter in a bang gen hiam ngaihsun ni aw. Hiah en ni. Tua ciangin a, a neu 38na. Tena 38na mah ci kei, 37na mah ne. 38na. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla. Hih lai-ah Topa Jesu a gen mah na na gen kik ahi ve. Tuni-in ah mi khat a kikhel tak ciangin, ahih kei leh mi khat Topa kiangah kihei tak ciangin ah, a kalsuan masak ding pen bang hi mawk hiam cih leh mawhna kisik ding. Repent, repentance, Mangte in a cihna. Repent, kisik ding cih hi limlim e. Tua kisikna kammal nuntakna sungah a kibulh kei leh tua mipa nuntakna Topa tawh kizom thei lo hi. Tua manin a tu kum a Lai Siangtho pen bang ei ta? Late 34, tang 18na, lungsim kitamzante, bang ei ta, kei mangngilh pak veng aw. Topa in naih a, lungsim kitamzante kiangah Topa om hi, ahi na. Den ciang en kik ni maw. Mawhna kisikna cih pen lungsim tawh kizom. Lungsim pana kisikna om kei leh kam ciang bek kisikna tawh lem lo cih pen hi lai ah. Tua ciangin a bang gen hiam cih leh na mawhna uh hong kimaisak theih nadingun Jesu Khazih min tawh tui kiphum ciat un. Tua hi leh Pasian hong piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci-in ah Peter in na na gen hi. Ute naute, tuni in ah 2021 March kha nipi masa a diakdiak in ah i pawlpi kum 10 i kal masak suanna ah pawlpi mi neu len in ah kisik ding cih pen tuni in ah Topa'n hong deih hi cih pen hong pulak nuam ka hi. Bang kisik ding om hiam? Ngaihsun in, nang le nang theih ni teh. Na kisik ding nang le nang na theih ding kisam hi. Mi in hong kawk leh heh ding hi teh. Na tua cih cih na hong kigen leh Pasian Kha Siangtho in ah na kisik ding om ding hi. Topa deih banga i nuntak lohna tampi tak om ahi. I kampauna, i gamtatna, i ngaihsutna tampi tak om hi. Den ciangin ah tuate pulak ni in ah. Tua manin ah kisik kikna tawh kisai Topa Jesu in ah thuhilhna bang tawh na genteh hiam cih leh, Luka a lian 15 sungah, Luka at kha lo mate, Luka na na ciamteh un la. Luka a lian 15 sungah a masa in ah tumang tawh na na gen a, a lian 1na, a lian 15, a neu 1na pan 7na dongah tumang thu na na gen a, a lian 8na, a neu 8na pan 10na dongah summang thu na na gen a, a lian 11 pan, a neu 11 pan 23na dongah tapa taimang thu na na gen a. I theihsa i ciangah tam gen lo ding. Tam gen lo ding in ah sawt gen ding. Tumang, tuu 100 lakah khat mang in ah, a neipa in ah zong in ah, a muh ciangin ah nuam mahmah hi, ciahpih hi. Tua sungah a dangte, a mang lote bel zon kul lo i ciangah nusia hi lel lai ve. Tua bel i theihsa maw. Khatna tumang. Tumang dinmun pen bang hiam cih tak ciangin ah, tuu pen amah i mai pi 3 ciang bek hoih takin tel takin mu ahih manin, tua gam, tua sangah a gamla zaw mu nawn lo ahi a. Tua ahih manin ah an nek kawmkawm a pai tak ciangin ah an limci limci ciangin ah a zuihzuih leh a lawmte tawh kikhen kha in, a mai pen pi 3 ciang bek mu ahih ciangah thei nawn lo in, tua pan a paipai leh guam sung khawngah tung in, a manlam a lawmte tawh a muh loh ciangah a cih nading thei lo, an zong a lungsim ah om nawn lo in ah awng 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 in ah, keel aw khawng suak hiam thei keng e, tuu aw bel ken zong thei keng e, ba ci zaw hia leh Mangte in ah. En, awng awng ci mai ni. Tua pen tumang dinmun ahi ve. A cih nading thei lo, a manlam bel thei. Tua pen tumang. A nihna summang thu gen a. Nungak khat in ah sum tang 10 ci-in ah, hih pen Israel-te i tangthu hi in ah, amau pen kopcing 10 a cin kei leh lem lo cih dan. Tua a tangthu tawm in ah, a vekin sut nawn kei ni in ah. Tua 10 a neih sung pan ah khat mang ci se nai ve. Khat mang in ah, tua pen zongzong phiat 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 phiat. Koi dingah keh kha hiam? Summang pen na zong ngeu hia? Hih pen tua laitak a te pen ei tua dan a dalte hi lo maw, a tangte hi ve. Sum tangte, a pia tangte. Ei theih ding ah i penny te pawl khawng, penny bel kuaman zong lo te, quarter tangte ci ni, quarter tang hi leh pen Kuate cina le puansawmna kizang thei cianga zong veve tham ai ciang maw. Tua cianga sumtangte tua hun lai-a kizang hina, tua sumtang pen a man tak cianga zong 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 zong, mu pak lo. A meide. A inn uh zong a koi ci dan a kawm a wa sual khawng zong vang ai cianga a nuai a kia ai tam maw cina a nuai a lut phei. Meidet kei zong in a tawpna cianga mu sam. Sum mang na zong e uh ia. Sumtang mang keu ko bang nidang maw galkap sungah ka om lai uh. A inn nuai pen niam pian ai ve hi. Pi khat le lang pi nih khawng bek mah suak nina. Khat veve ko a nuai tengah vak ina sum mang khawng mu thei kai ve uh a. Sum kia ci ni mang bel kei na tua khawng a kia. Tua khawngah mu thei in tawm in mohpho ci na na maw. Sum mang pen a man lam la thei lo. Sum hi le lai cianga bang thei ding mate. Amah. Tua cianga sum pen nuntakna nei lo. A yanga man nei veve khat suak ve maw. A kizang thei. Tua manina sum mang hi a i gen nop bulpi pen bang hiam cileh, sum mang i dinmun a gen nuam hiang ina. Sum mang cih pen a man lam a kithei lo. Om phiuphiau hial nong. Hi kisa mahmah a om. A mang lah kei mang maw mang lo cih dong thei lote tua pen sum mang dinmun a Topa Jesuh in a na gen ahi ve. Tua manina tuninah tuu mang dinmun maw, sum mang dinmun maw, nam nih. Tuninah Topa Jesuh in a na gente a. Tuninah a diakdiakinah tate naute ka cihte nu le pate pawlkhat inah a ko pa kei ung e ci kha leh no zong na kihel khak uh leh kihel kha thei ding kigen thei lo maw. Na kingaihsun leu cin tua pen no le no kithei pen ding, kei le kei kithei pen ding. Tua manina nang dinmun pen tuu mang maw, a Topa aw kei nang kisam i ngei cia i ot theih a level tuu mang a sian ahi ve. Tua ciang nangawn awng thei lo a om phiuphiau a, a bangmah awlmawhna om kei leh pen sum mang a sin ahi ve. Hih sum vai tawh gen tak ciangah khat ka phawk khak om. Tua bel tua i gen ding tawh kimemat khol kei in. Nidanga galkap pension la nuam ai cianga amah bang hiam cileh zato a pai inah siavuante kiangah ka, tua pen medical board cina mangte inah a tua tawh a cidam lohna hang inah pension kipia thei hi ci ai cianga amah cihna ding thei lo, a mit la hoih, citaka hoih. Ai cianga a bil zong pen hoih mahmah lel, za mahmah lel inah a yang inah za keng hi ta ai ve, a lawmten dong cian pia di ven. Na mit pen bel a na khat ai cianga bel kikhem thei lo ding inah na bil bel kikhem thei ding hi. Ka khua za kei ci photphot lecin hong hopih le zong a za lo kinei inah ha ha ci ci lecin tua hi leh ci inah. Tua a cih leh siavuanten zong hopihpih inah a tel lo bangah om kei, nak tel lo mahmah pi ven. An na khin maw cih leh bang e, a kei ka zi nei nai lo ci khong ai zong amah a tuamtuam a hi inah thei lo a kisa a thei lo a kipang in. A tua ciangah a siavuanten zong sit ding thei lo a ong ke hi mawk ai ve. A piak lo phamawh kei ciangah piak ding hi ta inah a tawpna ciangah ok tua hi leh hong pai uh. Ka nungah hong zui inla hua lamah tua sign thu ding a tua khit ciangah pai ding ci inah a pai kawmkawm a amau pen tua taman talen mate suang kiphah suak, suang hi lo bang a ia pen taih, taih a kiphah suak ve maw, bilami tawh a hi inah. Tua pai inah a siavuan pa inah a mai a pai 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 kawmah sum pe khat tangte pawl khiatsuk klengleng cia a pai, amah a muh loh a pai inah lawmpan a lungkhawng en inah a muh loh tawh ciang tawm phei. Sumtang pen a gin bel ging thei sam maw. Tua zong pen sik khong suang khong tawh ahi khak le bek leilak bang a ging vet lo hi lai. A sum i dinmun a gengen en sum mang i gen. Tua pa pen a tua pana amau nana man zo hi ci ve. Sumtang a bil in zai cianga klengleng ci cianga zalua kisa lawmpa na dak nawn lo ina, khom om kei cia tawm pang nei cia tawm ina a nunga khat in nana en ina tua tawh kia hi ci. En ka cih nopna sum tua khong tua bek na ciapteh mawk le bel tuni a i thugen pen man nei lo ding hi aw. En sum mang cih pen tua bangmah zong awlmawh vet lo. Suang lakah a kia zong awlmawh lo, lei lakah a kia zong awlmawh lo. E pawlkhat a valh kha om ai ve, na thei uh hia, neu lai. Sumtangte ko neu lai bang pia 5 tang, pia 10 tangte kam sungah muamuam in kivalh kha ina. Tua pen koi ah kilakha kik. Tua pen kizong kei maw, tua khong pia 5 tang khong mawkmawk uh ci. Summang dinmun pen awlmawh neih loh dinmun. Topa hong pai ding hi awng ta leh, a ut leh hong pai kei phamawh kei e, bang ei tawh bang kisai lai zang a ci cite hi pah lel. Ok, tapa taimang bel i theihsa. A pa kiangah gam neih teng ngen. A pa in zong thu dik bilbel ka sak mah tawh Israel-te, a pa pen Israel-te pawlkhat bang gilo cia, gilo ci taka gilo cia a kigen ahi ve. In a dik mahmah pa khat tuak kha hi ngel dia ve, tua a tapa pen. A tapa neu zaw hi lai, pa gam hong pia in ci-in ah, a pa in khensak in pia in, a tua a ngah tak ciangah ka laisai, ka deihdeih ngah ing ei ci-in ah, pai in, kuamah dong nawn lo in ah a sum neih teng pen ut bangbang a zang in. Amah ut, amah deih bangbang a zang in. Tua khit ciangin ah, a tawpna ciangah sum teng bei, tua i theihsa ciangah tam gen nawn lo in ah. A tawpna ciangah tua gam sungah kialpi tung lailai ci lai ve. Sum a neih loh leh kial tawh tung, kial tung ci ciangah a man hi lian ahi ve maw. Sum kial tung, kial tung laitak sum khong nei leng bel pharom lai ven cin. Sum nong bei ta, kial tung lai. Tua hi ciangah a cihna ding thei lo. Amah ta thei ta hi mawk a ciangah nasep lah siam lo. Bangmah sem thei lo. Hi lailai ciangah pai in ah nasep a zon leng, nasep bel ngah bilbel. In vohcing hi zen ahi ve. Vohcing pen tua tengah a cin kawmah a tawpna, tua pen a niam penpen dinmun ahi ve, Israel-te dinmun a gen ciangah. Gancing, gancing lakah nangawn ah tong tuucingte pen a sensang lai in ah, vohcingte khong bang bel a sin niam penpen ah a kikoih hi in ah. In bangmah a hi theih lote bek, tua pen bang hiam cih leh an vong an pia ahih ciangah an omsa teng pai in ah an kuangah sunsak hi in ah. Tua an, vok an a piak pen duhgawh cih zen ahi ve, vokte nek ding an duhgawh cih zen ahi ve. Tua a sen level bel ka laisai cihna ding vet om nawn lo. A tua ciangah a lungsim sungah, a lungsim sungah maw, ngaihsutna hong nei ta ahi ve. Ngaihsutna masa pen bang hiam cih leh, Luka lian 15, a neu 17na, a tawpna ah thu ngaihsun thei a hi ta ahi ve. Dena i genna, ka pa nasemte khempeuh in gaihzawh lohin an khamval nei uh a, tu-in hih lai-ah gilkialin a puksi ding ka hi ta hi. Ama dinmun hong phawk hi. Ngaihsut theihna hong om tak ciangin ah, ngaihsut theihna ahih kei leh lungsim a kisukkhak tak ciangin ah thu hong ngaihsun thei a, tua ngaihsut theihna a masa in ah kisam hi. Kisik theih nading cih pen tua thu ngaihsun masa lopi in ah kisikna man cikmah hun ah hong pai ngei lo ding. Tua kisikna sungah bang hong pai hiam cih leh, khatna ngaihsutna hong piang, nihna ah amah mawhna khialhnate hong phawk hi ci. Dena a ngaihsut pen a pa in ah, a nasemte in ah nek zawh val a an khing kham lua kisa tampi tak kibua ding om lai mu. Amah dinmun, kei ka gilkial si e ci-in ah, amah dinmun a si ding hi ta, a gilkial a si ding cih phawk. Tua ngaihsutna hong lut khit tak ciangin ah bang phawk hiam cih leh, amah i khialhna, a mawhna hong phawk hi ci. Tua ciangin ah aman ka laisai, tua hi leh ci-in ah bang ngaihsut beh hiam cih leh, kithawi in ah ka pa kiangah ciah ding a, bang gen ding hiam cih leh, Pa aw, Pasian tung le nangmah tungah ka khial khin hi. Tua teng pen amah a kal masa ding a, tua teng step ahi ve maw? Kal masa ding a, a step pen. Tua pen i lungsim sungah ngaihsut masak loin sepkhiat cih pen om thei lo ahi ve. Ngaihsun masa in ah ka laisai, ka pa in ah tua om a, kei kiangah, kei lah hi takah hi ci a, ci-in ah ngaihsun masa. Tua ciangin ah bang phawk hiam cih leh, ka laisai, kei a khial ka hi ve maw, tua lai-ah ka pa, ka laisai ci-in ah amah i khialhna, a mawhna hong phawk hi ci. Tua ciangin ah bang hiam cih leh, ama dinmun zong hong tel hi ci. Ama dinmun zong hong tel. Pawlkhat dinmun tel lo pawlkhat om thei ve. A dinmun a tel tak ciangin bang ci hiam cih leh, na tapa cih dingin zong kilawm nawn keng. Kilawm lo ka hih manin na nasemte khat bangin hong bawl lel in ka ci ding hi. Tua pen a ngaihsutna sungah teng maw? Tua i gen teng. Ngaihsutna sungah bang hong om masa? A gilkial lua mahmah, begapte duhgawh ahih ciangin ah, ka pa inn sungah an hizah ta om a, a nasepte i khamval hi zawzen ahi ve maw. Om, kei hih lai-ah si ding hi ta. Tua ciangin ah ciah ning ci-in ah lungsim ah ngaihsun in, tua ciangin ah tung leng bang gen ding hi ta ahi ve, a gen ding pen, ka laisai pa aw, khial ing ei, ka mawhna pulak ning hi ta ahi ve. Khial mahmah ing, Pasian mai le nangmah mai-ah khial ing ei. Tua ciangin ah amah dinmun thei ciangin ah, ka laisai pa, na tapa cih ding kilawm kei lua ing in ah, na nasemte tawh a kibang in ah hong omsak lel in, ci ning ci-a a lungsim sungah hong suak, amah i dinmun hong phawk hi ci, hong teel hi ci. Tua khit ciangin ah tua phawkna ciang bek tawh kisikna man tung thei nai lo. Tua kisikna man a tun theih nadingin ah, tua ciangin ah tua kisikna teng, a lungsim sungah ngaihsutna teng a khut a khe tawh action ah hong paikhiat tak ciangin, hong lakkhiat tak ciangin ah, kithawi in ah a pa kiangah hong pai hi ci. Tua manin ah kalsuanna step li hi takah kimu thei hi. Tua manin ah kisikna man i cih tak ciangin ah, kisik mawkmawk, a kisik mah i nge kei ci ziau tawh, no. Naupangte kam kawm leng, no. Tulai hi thei lo. Kisikna cih pen nam li. Bang kisik kul? Ngaihsun khut, ngaihsun phot, ka laisai. Tun i theih dingin ah, gupna thu i gen loh hangin ah, tendan a kipiak ahi loh hangin ah, leitung i nuntakna ah i masuan ding pen mun nih bek om a, mun khat pen vantung gam hi a, mun khat pen hell gam hi a. Zanin ah zong pawlkhat khangno hun ah zong gen khin lai in ah. Tua manin ah tua tegel i tehkak theih kei a leh i utna om lo ding hi photphot ahi ve. Tulaitaka thudon lo a cihte pen tua tegel tehkak lo, hell tung ding. Bangmah de mi zong om lel ding ven, pawlkhat in ci kha ding. Zanin zong khangno hun ah gen khin ah, om tham ding, om tham ding. A yang kuamah tawh nang kiciat man lo ding, kihopih man lo ding, ka laisai nang buai a buai lo ding. Tua buai ing na cih sangah buai zaw ding hi lai. Na nungkhuat nopna tawh, na pheikhuat nopna tawh, na cithak veina a tuamtuam teng tawh hell sungah pen a nop loh dan Lai Siangtho in ah, tua nop lohna bel, tendan mun khat vei ciangin ah, kipiak tak ciangin ah kigen ni in ah. A yang vantung gam nopna thu, den a tapa taimang pa in ah, aw ka pa in ah, ci-in ah a na phawk theih, a muh ciang bek a kisikna man om thei pan. Tua manin ah vantung gam i pai theih nading, i tel theih nading, hong kigen, hong kipulak khempeuh i phawk theih ding. Tua khit tak ciangin ah, aw, kei ka laisai, tun sang leng bangci mawk ding, pawlkhat in ngaihsun kha ding. Ken bangmah la sem thei lo a, ken ka khangno lai la bangmah hih man lo a, ci kha ding. Never mind, hi mawk ai ve, Mangpau a gen ni ci leng. Tuate piahtana lo. Na hih theih hun un ah na kileh ding. Na kileh man leh nang a hampha. Kisik ing ei ci a tua teng ah gilkial a na sih leh bel, sorry, hi mawk tai ve. Tapa taimang a pa kiang a tun kik mateng pen kisikna nei ta in ah, a yang a kalsuan khiat loh tawh tua teng ah si zenzen leh a pa kiang tung kei leh zong kivui man lo ding ah, kuate khat cih dan leh kinawl khin a kipai ziau ding dan hi mai ve. Hantang zong hantang lo ding ah, dainawl khat ah, zu le vate ahi zongin a dangdangte na zong ah ne ding in ah bei ding hi mai ve. A yang kisikna man, aw, a dinmun kitel, aw Pasian, ka laisai kei kilawm kei tak ing ei, cih a phawk tak ciangin ah, tua lai panin ah amah sungah Pasian in ah tha hong guan kik a, tua tawh hong kalsuan tak ciangin ah a pa kiangah hong tung. Amah lametna tawh na kibang vet lo hi zen ahi ve. Amah lametna bel pa in bel ciangdawi khat tawh ngak inteh cih dan khat na ngak. Thumthum ding. Dena pen a tawpna dong ahi ve, a genna pen na nasem ding khat ciang dong in ah hong koih lel in. Na nasemte sung pan zong a neu pen hi lai ding ahi ve. Sawl tangzang sung a niam penpen ah hong koih in a ci nuam lai ding. Amah senior, amah mai-ah senior tampi tak om tai ciang a. A yang na, A pa in ah ka tapa bang hun hong ciah tam ci-in ah a na ngakngak. Ama i ngaihsutna tawh kilehbulh hi. Topa in ah pa dinmun panin ah en in ah a tapa hong ciah a muh tak ciangin ah va delh pah in ah ngawngkawi in ah tua lai munah, aw ka tapa ci-in ah hopih hi. Tuni-in ah kisikna man i neih masiahsiah Topa tawh kimu thei lo hi. Topa tawh kimu thei lo. Topa tawh na muh kei leh kisikna man ngah ngei lo ding hi pah lai. Tua na kisikna zong a khiatna om lo ding hi lai. A kisik mah ing e. A hiang kalsuan khia kei leh Topa mai cikmah na mu ngei lo ding. Tua manin ah kalsuan khiat a kul ahi a. Tua manin ah dena i gen masakna sungah Pharisee-te, laihilhte in kisik ung ci-a tuiphumpa Johan kiangah hong pai. A hiang Johan in theih lian, note gul banga nian neite na na ci zen ahi ve. Bang hang? A ko zong a kisik mah ung e, nang tawh kipawl ni ci-a, nang tawh kipawl khop ding cih tua dan a a zang hi pian ahi ve. Tua manin ah hih Lai Siangtho sungah, hih Lai Siangtho thak sungah, hih sawltakte hun sung nangawn ah pawlpi sungah buaina tampi tak om a ci pen tua dan mite Jesu nungzui bel zui sam in a hiang a kisikna man tak tawh kihel lo ahih manin ah hih pawlpite sungah thusia lasia tampi tak a na pianna pen tua teng hang hi. Tua manin ah tuni-in ah ZACC pawlpi in ah kum 10 i kalsuan nading, kalsuan masak nadingah Topa Jesu i gen, tuiphumpa Johan i gen, tuni-in ah mimal kim in ah kisikna nei ding hi hang. I mawh i khialhnate kisik ding hi hang. Ngaihsun leucin, ken kong gen theih loh tampi tak om ding hi. Ka sanggamte khat uh a nasia mahmah, Pasian um mahmah, muang mahmah in, a hiang a leitung ci le sa lunggulhna a tam tak ciang a thumaanna hong bei in ah mi sumte khawng leitawi in loh kik lo cih khawng, tua dan khawng om in, tuate thuman lo a na khawng sem in, tua khawng ah om tak ciangin ah damdam in a nuntakna hong kilamdang in, sum le pai nei kei mah a hiang a nuamsa vet lo. Nuamsa vet lo. A sum le paite gamla om, amah pen mun khat a om. Mi daidai nawl khat dan a om, apartment khawng a om in, a tawpna ciang a ci hong dam lo in, zato nangawn mite i huhna tawh kah hi zen ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, tapidaw ahih hang nuntakna man tawh nungta lo. Tua nuntakna man nungta theih nadingin ah kisikna man nei lo in ah nuntakna man cikmah hun ah om thei lo cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang hi. Tua in ah tua kisikna, kei kisik kisam nawn keng e i cih khak leh hi lo. Nunga zong khangno hun ah ka gen mah bangin ah, mihing khat ahih nak leh nisim i kalsuanna ah Pasian in thupha hong pia, i mitte in mu thei ahih manin ah, mit thupha sung panin zong Topa deihna tawh kituak lo a i zat khak tampi tak om ding hi. I nekna, i dawnna, i kam, Pasian in ah an nek nading, tui dawn nading, nek ding dawn ding piakna pen, an ahi lo nate a kipanin nekna dawnna, Pasian deihna tawh kituak lo nekna dawnna i zatna tampi tak om. Tua ka cih ciangin ah pawlkhat in ah zu le za bek ci khan cin. Hi lo, an le tui nangawn zong maw, tu-in ah gen leng, na cidamna tawh kituak lo an na nek leh, tua pen Pasian a langpang na hi gige na hi ve. Tua hong gen nuam ka hi. Kei bang tun sikhang nei ka hih ciangin ah ci al duh ka hi ve maw, al lo bel lim lo. Hi zong, paunak ah zong ci om lo sa lim lo ci na. A hiang a, tua theih gegu a i nek pen, tua pen Pasian thumang lohna, tua a kisik kul ahi ve. Kisikna pen bang hih ding, tua nek loh ding hi pah lel. Pawlpi upa khat Kawlpi ah nei ngei in ah, galkap lui khat in ah, Pa Sang ka ci uh in ah, hong nusia khin in ah, Upapi a ko zang to in ko neu lai pan a amah upa sem in a, kei sia sep ciang a amah upa mah hi lai in a, in a bang mai te le ciang a meeting khong neih ciang a niangtui khong dawn zel in a, Geih Song hi den kei amah bang. Pa Sang, amah bel zunkhum ne ciang a, Pa Sang zunkhum tawh bang tawh kilem lo di vo. Phamawh kei, ka sih le zong sihpih ning hi te den tai ve. Kisik lo dan ci di maw, kikhel sawm lo. Tua tawh kingah lo. Tua manin a nekna dawnna cih ciang a Pasian deihna tawh kituak lo cih pen Lai Siangtho sung zong pawlkhat om. Zu le za a kipanin a tuamtuam nek dinga kilawm lote bek tham lo a, a kilawmte nangawn ei tawh cidamna tawh kituak a i nek theih kei a leh tua zong kisik kul, kikhel kul ka cihna. Tua manin a tuate phamawh kei e i cih leh i nuntakna sungah Pasian thupha i sanzah ding sang lo ding hi pah lian. Pasian in a bukim dingah hong piasa hi mah a, ahi hangin a nang tuate na teel a, na zat ahi a, tuate na nek na dawn, nang teel ahi ve. Tua ngah kei bang gen tawntung, kei theihna tampi tak a Pasian hehpihna tawh nei ta kei ciang ahi America bangah tun campaign a pai citak a pai, kum 10 sung bang pen pai citak a pai kei ciang a, hazato lam ahi zongin, hi America lamte zong thei mang khin in. Tuate hi a nekna dawnna kidop ding ci khong siavuante hong gengen teng pen en mi campaign kik ciang a za tawntung ciang a thei lua. Tua ciang a nek ding dawn ding khong bang khangnote bang ka cih zel, i Monster te pawl dawn ken gengen, hong mang pawlkhat hong mang lo zong om ding hi lel, hong mang lote pen amah result hong pai toto ding hi lel, tua bel phamawh lo. Kei gen ding pen kei tavuan ciang a gengen ding hi lel. Kuate ci dan le ka min pen Pau tawh a tawp ai ciang a ka paupau le a khial lo maw. In, tua ciang a Pasian nasem hi lai ka ciang a ka paupau ding mah hi zaw. In, tua ciang a thuman tawh a leitung nuntakna ah Pasian deihna bang a i nuntak theih nading, kalsuan theih nading pen nisim mah a kisam hi. Tua pen ka gen nop pen bang hiam cih leh a neu a lian in a kisik kul ahi. Tua manin a i muhna tawh, dena i gen i nek i dawnna tawh, nisim i gamtat luhekna tawh, tua sangah a nasia zaw pen lungsim ngaihsutna hi lai hi. Lungsim ngaihsutna kuaman thei lo, nang bekin thei. Hi zen ahi ve, nang bekin thei. Tua hi ciang a lawmte na ciamnuih le citak a nidang a Yangon Pansodan veng a i Zozum ma omte pawl, papi la pawl khat ci mai ve. En, tuate pawl in a tu zel in a nungak khat hoih pian le, Pasian hia nu tawh hong zet sese maw ci khong a, Pasian khong peuh ci mawkmawk in. En, ka cih ciang a mihing lungsim hi na, aman hoih a sak khat pen a lungsim sungah bangtan pai ta cih pen i theihpih loh hi mawk ta hi ve maw. A hoihna a mu lua zong om thei, a hoih lohna a mu lua zong om thei. Hi na, mihing ngaihsutna cih pen nisim in a Pasian deihna tawh kituak lo tampi tak om. Tua manin a Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, na theih mana na sep mawhna ci ve. Na theih pipi a na sep mawhna om mai maw? Theih gegu. Hih pen kei tawh kilem lo. Ne ning na bang cih ning phamawh kei cih khong i cihte pawl a kipanin, hih pen Pasian deih lo hi ci-in a hih veve. Mawhna. Nihna ah, nang tungah hong kibawl ding na deih bangin na lawmte tungah bawl in cih pen haksa mahmah hi ve, na. En, kei dong tua bel a kibawl zo lo. A limlim ah, nang tungah hong kibawl ding, nang puanthak a hoih mahmah deih. Kuamah pia ngei lo. Kuamah nong pia ngei kei ci ding kha ding na hi ve. A yang a, nang na deih leh nang na piak masak ding hi mawk ahi ve, ahi na. Nang pia lo na ciang a, nang nong kipia lo. Na up kei leh na sin lecin, na pia sin lecin, na lawm ngaihte hi lo maw. Na lawm, na it deuh deuh hi lo na. Oh, hih pen na ngah ding ci-in a, khat le sawng, khat pia lecin, bang hun hiam bel thei keng maw, a hun bel hong sau vei thei. An le sawng bel hong ngah kik veve ding na hi ve. Tua mah bangin a, Pasian ading i piak cihte khawng, Pasian min tawh na i sepna cihte khawng, Pasian in hong mawk koih lo hi. Tua zong phawksak nuam lai ing ei. Pasian min tawh na piakkhiatna khempeuh Pasian in a hong ciaptehsak a, tua sangin a, a tamzaw tawh nang thupha hong pia zaw hi. Tua kong gen ciangin a, tua ngah nopna tawh piak ding i ngaihsut leh tua khial. Tua ngah nopna hangah i piak leh Pharisee-te piakna tawh kibang lian ding. Tua manin a tuni-in a Na khat peuhpeuh na piak tak ciangin Topa Jesu hilhna, na khut taklamah na piak na veilamah theisak ken a cih pen bang hiam cih leh, tua ngah kik ding lametna tawh piak ding hi peuhmah loin, na piakte pen lungsim takpi tawh sawltak sungah a gen mah bangin ah piakkhiat ding, phaltaka piakkhiat ding ahi a. Tua piak ka hih ciangin ah tua zah ngah kik ning cih lungsim ngaihsutna tawh i piak leh tua zong khial lai. Tua ahih manin ah nisimin i nuntakna sungah khialhna tampi tak om. Tua pen sep ding bawl dinga kilawm pawlkhat sem lo, bawl lo. Tuate a thumna ah mawhna hi, khialna hi cih zong thei lo. Theih loh mana khialhkhakna ci ni. Theih loh mana khialhkhakna. Tua bel thu um mite sungah tam kei zaw in. Tam kei zaw in cihna, tam zaw cih sim. Thei gegu a hih pawlkhat om. Tua theih lohpi a mawh cih pen bel gentehna pan a thu um lo mite. Pawlkhat in ah hih pen Pasian deih le deih lo cih khong. A deihdeih in ah Paul uh te hun lai-a a kigen pen hih Gentile mi ci-in ah, hih Judah mite tawh a kikal ah a gen zel ahi ve. Judah te pen thukham nei lua ahih ciangin ah, thukham thei lua ahih ciangin ah, amau hih Judah, Gentile mite kawk zel uh ahi ve, amau pawlpi khat a om khawm ahih ciangin ah. Tua ten thukham zui kei, tua ten tua, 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 tua. Zani zong khangno hun, nupite na khat na ia. Ei lo, ei lo, home cell ah hi ei. Topa Jesu in a khut sil lo a an ne, a gen pen. Tua khong, cih khong amau pen bel, siset in a, tua, tua, nang na tua cih, cih khong in a. In, tua dan a, Gentile te ci-in a, thukham a nei lo pawlkhatte in a, tapidaw ahi lo ten mawhna khialhna om thei mah ding. A hiang tua nangawn zong Pasian in ngahsak lo hi. Tua pen i phawk ding. Tua manin a mawhna cih limlim pen kisik loh a phamawh thu ahi a. Tuni-in ah, kei upa hi nge, kei sia hi nge, kei makaipi hi nge, kingah lo. Nisimin ah Pasian mai-ah na siangtho theih nadingin ah na kisik loh a phamawh thu ahi a. Topa Jesu sang nai lote kisikna pen, tua pen lim khat ci ni maw. Tua lo pen a banban mah nisim mah a Topa kiangah i naih theih nadinga tua kisikna tawh Topa kiang i naih a i kalsuan ding nakpitak thupi hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua manin ah kisikna dena i gen mah bangin ah lungsim sungah tua kisik nopna lungsim om khit tak ciangin tua lungsim tungtawnin ah amah mawhna kiphawk hi zen ei. Kisikna cih pen na mawhna na kei khial hi ngei na ci thei kei leh nang mawhna hi nai lo. Tua na khialhna na phawk kam bek tawh hi nai lo lai in ah khial mah hi ngei cih pen action tawh na lah kul. Tun tapa taimang pai, a pa kiang tung, pa, dena a ngaihsutna teng gen pah, a na ta cih ding nawn kilawm nawn keng. Pulak ngiat kul. Tua manin ah, dena kong gen, ka sanggamte khat. Mi sum khawng leitawi in pia lo cih khawng. Mi a na khat khawng om in, kei bang hun ngah leh ka tuate pawl hopih dingin ah gen ding cih ka lungsim ah hong suak kei. Bang ci ta Lai Siangtho ka simsim tak ciangah, mawhna cih pen mimal kim tun ngaihsun leu cin tun kei bang kum 55 cing khin. Tua sungah ka ngaihsut thei a kipan ci leng kum 5 khit a ngaihsun theihna ka tuat leng. I phawk tantan ah, i thuman lohna pawlkhat kei bang nunglamah phawk kik kai ve. Ka laisai cinah Topa kiangah thum kik kai ve. Pawlkhatte bang a mi om nawn lo. Ka thum nop hangah om nawn lo. A hiangah Topa kiangah thum. Tua ahih manin ah tuni-in ah na nuntak na tantan kalsuanna ah a beisa hunah, tua pen bei khin ta ei ci mawkmawk lo dingin ah tuate zong Topa kiangah kisik kul ahi. Tuate thum kul ahi. Mawhna i cih pen a veka i kisik kul. Tua kisikna man tawh i kalsuan kei a leh Topa hong piak thupha eite in ah ngah lo ding hi. Tua gospel lungdamna thu i um phial zongin tua kisikna tua teng a kantan sianga i kantan kei a leh tua lungdamna thu siangtakah ei kiangah hong tung lo ding ahi. Tua manin ah Zekhe tangthu nunga dong khat vei gen khin in ah Topa Jesu tawh a muh tak ciangin ah Topa Jesu in bangmah gen vet lo. Ka laisai Topa, ka neihsa lang a lang mizawngte pia ning ci-in ah pia khia pah. Thuman lo a ka lakte ci-in ah a man sayen tawh zia tawh nei ciangin ah tua teng khempeuh a zah li in ah loh ning ci-in ah loh khia pah. Tua hi. Tua manin ah mawhna kisik cih pen i khialhnate, i ngaihsut bat tantan, Tua pen thungetna tawh i ki-ap ding kisam. Den ciang zong thungetna ki-ap ding kong zawn nuam a. A beisa i nuntakna sungah Topa deihna tawh kituak lo i phawkkhakte om ding. I phawkkhak lohte zong Topa kiangah ap ding. Tua teng tawh Topa hong maisak in ci-a i kalsuan a leh tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian gam hong kilam ding a, Pasian gam nai hi cih ciang bek hi lo-in ah hong kilam ding a, ei sungah Pasian gam hong a kilam naknak a leh tua Pasian gam hong kikek ding a, innkuan sungah, i pawlpi sungah Pasian gam hong kilang ding hi cih pen tuni-in ah a kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah lungsim kitamzante kiangah Topa om a, hong om a, lungsim zangawpte a hon hi cih pen kisik nading tukum a ding a Pasian in hong piak pen tua hang ahi ve. Na lungsim kitamzan loin kisik cih pen zuaupi hi pah lian. Tua pen zaza gen ngam ing ei. Na lungsim sungah kitamzan loin ah kisik ing cih kisikna man hi lo. Tua manin ah lungsim kitamzan a Topa kiangah i zot kei leh Topa in nang tawh om ngei lo ding ahi. I lungsim khempeuh tamzansak a, suang lungsim ahi, i si le sa deihna lungsim khempeuh tuni-in ah satzan a, satak lungsim ahi Topa Jesu Khazih lungsim tuni-in ah a nei ding. Tua i neih theih nadingin ah kisikna, lungsim kitamzanna om tak ciangin ah Topa sungah lungdamna taktak i sang ding a, tua in Jesu sungah kiphumna, dena Sawltak sungah Peter in ah Jesu min tawh ci-in ah, Jesu min tawh na kibaptize un ci-in ah, tua pen UPC te in ah a tuam in ah la kha in ah, tua bel doctrine a tuam mite tuam gen dan in ah, Jesu sungah kiphum ngiat ding cihna hi, baptize cih pen maw. Jesu sungah i kideah ngiat ding, Jesu tawh kalsuan ngiat ding nuntakna i neih naknak a leh Pasian gam ei a ding at hand a cih hi, Manglai sungah maw. The kingdom God is at hand. Na khut sungah hong tung ta hi ci-in ah a genna tuni-in ah a kihanthawn hi hang ei. Tua manin ah 2021 ZACC kum 10 i kalsuan masakna pen Pasian gam hong nai hi. Na khut sungah Topa in hong koih ta hi. Tua Pasian gam na lut theih nadingin ah kisikna man tawh tuni-in ah Topa kiangah zuanin, tuni-a Topa in ah eite a dingin ah hong piak ankuangte den ciangin ah zangkhawm ding hi hang. Tua kisikna man. Tua manin ah Topa hong hehpihna phawk kawm a, aw, den ciangin ah thunget kawm mah in ah, Topa aw, ka mawh ka khialhnate, singlamteh tungah kei tangah nong sihnate cih pen den ciangin ah i ki-ap nading hong gen khawlkhawl ka hi ta ve. Na theih a, na mawhna leiba na neih lai leh loh dingin hanciam in. A man lo a sum na lakkhakna om leh, mi khem kha na hih leh zong Topa kiangah kisik ding. Topa aw, hihte kong gen pen a dang hi lo-in ah, i mailam nuntakna ah thupha i san nadingah a kigengen ahi. In pawlpi sungah thupha a om theih nading pen pawlpi sungah om nang le kei thupha i hih ding kisam ngiat. I u i nau sanggamte kikalah thuman lohna khat peuhpeuh, promise pia in ah a hih loh khong zong, tuate zong a kihel ahi aw. Tua hong cih ning ei cih na, kam cih yau in, en nungzui nawn lo cih khong zong a man lo ve tua zong. Tuate zong kisik kul. Ina, kisik nading pen tua tena kong pulak theih teng, tua teng hi na, tua lo zong thungen lo ciang Pasian in na hih na sate uh hong phawksak kik ding a, tuate khempeuh den ciangin ah Topa ankuang i upkhop tak ciangin ah phawk ding hang a, Topa kiangah ap in ah, 2021 pawlpi kum 10 kal masak i suanna ah kisikna tawh Topa kiangah nai in, Pasian gam i nuntakna sungah a po, a piangsak a tate i hih nadingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.